Hello guys, Norok bai. Asuk dini pore tini malai tongo. Ang kabama jora romboy video rok haji ya engka. Ani jora kering bagai. Kai tini isi hanya rok malai juga. Nai tongi saya kare norok ani blog no. Ang tini norok ni besanggo paimani karan kai kok kasa tanya samoni ya kulo ang kasa kok tang ba hai kendara nai aboni bagai an tabo narno nakar sanol jadi ani oktang rasa ya bang kai aboni bagai bilano hai dua ani koktang gumung kai sisabi mane sini dok aja kelik tong mani aboni tu sejak kai aboni koktai rok ka khorok thok kerei ogo mai kerei kholasa himang kelai mathugu sak ni sa thaibo segi sa jakha khairok nai khorok sa kerei tokma kerei toksa oroi poroi ungi tongma hai siri dakhabo sabjak mung kerei sabjak khnaka khorang thamsa ungnai ring mani khorang tabuk jara bunyi dapha bai segin nahabja sa thai tong thai debak man thai rok dikil nahabna sagori khadi khorok pakuri sodi yago mosom ti da jago mosom ti borok da borok ti sadi thamsa Sabawa soton di khorang thamsa kelai hindi amsung no ani koktang narok je koktang khana tawjak mani khana tawjak hai comment khadi like khadi non ni bagite bokara katal video tu bunai non ni bagite bok koktang pibi tongo okay ini pula ba amsung no situ jotono hambai